Woo kjemt daut, daut jie hia sent? Stal die väa, wie wudden veschiedne Auntwuaten jäwen. Veleicht wäajen ekj deen enne Kjoakj, ooda dit es miene Tus Kjoakj, ooda ekj jleich no de Kjoakj foaren, ooda miene Fru muak mie. Wuarom best du hia? Daut es noch eene aundre Uasoak, wuarom du hia best. Un dit es eene Uasoak, waut wie foaken nich aun denkjen, oba daut es nich schauft. Un daut es dien Foatich. Denkj mol aun, woo väl Parts en dien Foatich motten aula toop schaufen, toom daut du best bat hia jekomen. Some von junt sent soogoa met een Ford bat hia jekomen. Somebody said, ekj saul daut sajen. No, no, just kidding. Oba weet jie, wan daut ieescht nich schauft, daut es sea frustrierend. Onjefäa een Joa trigj ooda soo, dan haud wie fa meist een Joa met ons Foatich Trubbel. Eenjemol schauft daut, eenjemol nich. Wan et kolt wia, schauft et, wan et heet wia, dan nich. Un wie han meist aules utjefungen, jetest un een Sensor no een aundra jechanged un aunjesat. Oba eemol worden wie en, daut dee haft eene Gaspomp. Un daut Plug-in, waut doa aun de Gaspomp naun jeit, daut wia aufjebroaken un met Silikon toopjebakt. Ekj weet nich, saj, woo een Mechanic daut deed, oba daut wie daut fixen un schauft wada 100 Prozent, soo wäajen een Stekj Plug-in trubbel wie een gaunzet Joa. Daut es een bät waut daut met Buen uk es. Wie buen een Jebied, daut weet jie meist aula, aula. Un weet jie, daut brukt aulahaunt Gruppen, toom daut Jebied buen. I mean, doa sent de Framers, nich, dee waut de Holtoabeit doonen, doa de Flua, aul de Dräd un Ruasch un veschiedne Dinja. Opp Enjelsch nanen wie dee Trades, nich? Doa sent aulahaunt Trades, un de Menschen, dee motten doa sennen. Wan jie mol han een Hus jebut, un doa sent soone, dee, like, nu helt et stell, wäajen jane Grupp, ooda dee waut electrical saul, ooda dee waut de Ruasch saul, ooda waut emma, dee komen nich. Un daut es frustrierend. Un wan wie ons väastalen, daut wie buen een Jebied un jieda Grupp es to Tiet doa un dee deit to Tiet äare Oabeit un daut jeit aula verwajch un daut diat nich sea lang, dan trakj wie nenn en daut Hus, daut es fein foadich, feine Oabeit jedonen, feelt sikj jesäajent. Gott but een Jebied. Un wie wellen daut Biespel brucken en dise näakjste vea Bootschoften. Wie wellen räden aun Deenen. Wie nanen dit, wie sent aunjenomen toom Deenen. Aunjenomen toom Deenen. Un soo, wie buen Gott sien Jebied. Un du best eent von de Trades. Du best eent von de Persoonen un eent von de Grupp, aun wäm et fält, toom daut daut Jebied kaun wieda gonen. Oba ekj sie nich doa. Dan weet wie, daut helt stell. Un daut es eenjemol een bät frustrierend, veleicht soogoa enne Kjoakj, daut daut fält aun Menschen. Weet jie, Gott haft ons een Blueprint jejäft. Gott haft ons aunjenomen toom deenen, haft ons aunjenomen toom buen. Oba ekj sie nich doa. Some von junt, jie han Oabeida. Jie han Jeschaft, jie han eene Wirtschaft, waut emma, jie han Oabeida. Un soo du sitst something en dän Oabeida, du hast dän aunjenomen. Oba dee deit nich siene Oabeit. Un du woascht am nich sea lang han, weetst? Oba soo wunda ekj, aus Gott eenjemol feelt. Hee haft mie jerat, un daut es de Bootschoft vondoag, jerat toom deenen. De Series Nomen hab wie jenant aunjenomen toom deenen, oba ekj sie jerat toom deenen. Hee haft mie begooft, woa wie näakjsten Sindach von räden, doa von Gowen seenen, oba Gott haft die jerat toom deenen. Gott haft die nich bloos jerat toom em Himmel sennen. Un daut es Poat von onse Tookunft, nich? Wie wellen bie Gott sennen, wellen Eewichkjeit bie Gott sennen, oba daut es nich eensje, wuarom Gott die jerat haft. Gott haft die jerat fa vondoag. Fa vondoag, fa dise Wäakj. Un weet jie, wie deenen enne Kjoakj, un daut es uk sea fein. Wie han doll Volunteers en dise Kjoakj, daut es een groota Säajen, oba daut sent 2 Stunden aun Sindach Vemeddach. Un du läfst 7 Doag de Wäakj. Un soo, wan wie von deenen räden, dan denkj wie breeda aus bloos dise Kjoakj. Oba jieda gleubje Persoon es jerat, begooft un aunjenomen, toom aun Gott sien Jebied schaufen. Un weet jie, daut es een wundavollet Jebied. Oba et helt nu groot stell, wan ekj sie nich jekomen. Ekj hab miene Gowen to Sied jelajcht. Un soo doa woa wie een bät aun denkjen, dise näakjste Tiet. Ekj fruach mie dise Wäakj, wan jieda Mensch soo deent aus ekj doo, woo sitt Gott sien Jebied dan? Un dan motst du die uk froagen, wan jieda Mensch soo enjestalt es aus du best, waut passieet doa dan? Na, wie haben aule onse Doag, nich, wua et nich wieet es von to räden eenjemol, oba wie sent jerat toom deenen. Aus gleubje Menschen, wie freien ons, daut wie jerat sent. Wie freien ons fa Gott siene Jnod. Wie komen no de Kjoakj, wie läsen de Bibel eenjemol, weens, veleicht bäd wie noch mol. Oba väle Christen finjen niemols ut, fa waut see jerat sent. Wie denkjen bloos aun Eewichkjeit. Wie denkjen bloos aun jerat sennen, toom bie Gott sennen. Oba hia vondoag, Gott sien Jebied. Un Gott haft ons hia jesat fa eene Uasoak. Un ekj bruk daut Biespel, daut Gott but een Jebied. Wie kjennen sajen, Gott but sien Kjennichrikj, oba ekj well daut Jebied brucken. Ons Bumper Video wiest junt een Jebied, waut jebut woat. Un daut es een bät daut Biespel, waut wie wellen brucken en dise vea Bootschoften, daut Gott but een Jebied, hee haft mie jerat un mie aunjenomen, toom miene Trade, miene Gow doa brucken, daut daut Jebied woat daut eene Dinkj haben, waut ekj doa saul nensaten. Oba ekj sie nich jekomen. Daut es een bät soo aus jane dree, dee doonen Boom plaunten, ooda dee sellen Boom plaunten, oba dee, waut dän Boom plaunt, es nich jekomen. Soo, de eena groft een Loch un de aundra schett daut too. Un dee, waut dän Boom saul doa saten, dee es nich jekomen. Un daut schauft eenjemol een bät soo, nich? Un soo, wie sent aula hia, toom Gott deenen. Un soo, wie sent noch niemols Poat jeworden von daut Team. Un soo, de Bibel lieet ons, daut wie sent nich bloos von waut jerat, wie sent to waut jerat. Wie sent nich bloos von Sind un von Diestanis un von dän Fient sien Rikj jerat, wie sent fa Gott jerat, fa siene Oabeit, fa sien Jebied. En Efeesa 2, Varsch 8, 9 un 10, doa läs wie daut dit. Wiels ut de Jnod sent jie jerat, derch dän Gloowen, un daut nich ut junt, daut es een Jeschenkj von Gott. Nich ut Woakjen, daut sikj kjeena riemen mucht. Wiels wie sent sien Woakj, jeschaufen en Christus Jesus fa goode Woakjen, dee Gott verhäa reed jemoakt haft, daut wie doabennen waundlen sellen. Hia es ne Rieej, woo daut no Rieej jeit en dise Varschen. Doa es Jnod, doa es Gloowen, doa es jerat un doa sent Woakjen. Un daut mott en dee Rieej bliewen. Wan wie Woakjen verop spaunen, soo to sajen, dan schauft daut nich rajcht. Un wie Menschen, ons henjt daut een bät aun, daut ekj woa dit doonen un woat Gott mie daut jlikjen un woat mie raden, ekj woa miene Seelichkjeit vedeenen. Oba daut schauft nich. Gott haft die Jnod jejäft. Un Jnod es een Jeschenkj, sajcht hee, daut es nich onse Woakjen, daut es een Jeschenkj. Un soo goode Woakjen sent niemols de Erleesunk, goode Woakjen foljen ne Erleesunk. Un daut es sea wichtich, daut wie dee Rieej rajcht hoolen. Soo hee sajcht, wie sent derch Jnod jerat. Paulus nemt aul daut Puchen rut. Ons henjt daut aun, een bät soo to denkjen, een bät soo to räden, daut ekj ha daut toop. Wie sent bäta aus jane Kjoakj, ekj sie bäta aus dee Mensch, kjikj mol waut dee deit, sonst wudd ekj never doonen, aul dee Sort Dinja. Ons henjt daut aun, groot sennen. Wie woaren daut bloos mol toostonen. Wie sent een bät grootsche Menschen, un soo wie jleewen, wie haben daut aula toop, oba Jnod nemt aul daut Puchen rut, Jnod nemt aule Stoltheit rut. Wan daut es bloos eefach een Jeschenkj von Gott. Oba hee haft die jeseenen, hee haft waut en die jeseenen, wie hee rajcht. Un soo, du hast dän Oabeida aunjenomen, du hast waut en dän Oabeida jeseenen, en dän Mensch, un du denkjst soo, disa woat fein schaufen, wieescht du rajcht. Eenjemol soo, eenjemol nich. Un ekj jleew, eenjemol jeit Gott daut soo. Soo, wie sent derch Jnod jerat, wie haben ons daut nich vedeent, wie sullen niemols Vejäwunk kjrieen, wie sullen niemols dän Himmel kjrieen, wan wie sent doot en Sind. Een Mensch, waut vedrinkjt, kaun sikj nich selfst raden. Dän mott jerat. Un eenjemol, wan een Mensch es vedrinkjt un dee es unjajegonen, weet daut, daut brukt bloos eefach, daut hee wäa han schwamt un dän omfot, daut hee dän doa rut schlapt. Un soo een vedrinkjenda Mensch kaun sikj nich selfst raden. Een doodja Mensch kaun uk nich. Un daut es Gott siene Jnod, daut du jerat best. Daut es Gott siene Jnod, daut du Jesus kjanst. Un du best jerat toom deenen. Nu weet jie, Jesus, hee storf, hee es begroft, hee es oppjestonen. Bloos wan ekj een Prädja sie, daut rat mie nich. Bloos wan du fa de Kjinja en de Kjinjakjoakj schaufst, daut rat die nich. Ooda wan du een Usher best, ooda waut emma du aula deist en de Kjoakj, ooda en de Community, daut rat die nich. Oba wan wie dee Dinja doonen, wan wie jerat sent, un Gott jeft ons Jnod nich bloos toom ons raden, oba uk toom daut wie schaufen fa am, dan kaun hee daut säajnen. Un soo aules fangt met Jnod aun. Wie woaren niemols Erleesunk en Woakjen omtuschen. Daut henjt ons een bät aun, daut wie daut doonen. Besonda von ons relijeese Hinjagrunt, dan sent wie jewant, wie motten jewesse Dinja doonen un wie sellen schaufen fa Gott. Daut es daut gaunze Thema. Oba daut es ne Räj, woo daut ne Räj jeit. Jnod, Gloowen, Erleesunk, Woakjen. Un soo hee sajcht hia wieda, wie sent sien Woakj. Wan wie daut opp Enjlisch wudden läsen, dan wudd et sajen masterpiece. Ooda von de griechische Sproak häa, dan rät et von een masterpiece. Een Meistastekj ooda een Meistawoakj. Een masterpiece, daut es een sea wieetvollet Dinkj, like een sea wieetvollet Bilt, sea wieetvolle Meebel, een sea krakjt jebut, ooda soone Dinja aus daut, ooda veleicht een Leet, waut sea fein jeschräwen es, sea fein oppjeschnackt. Et es bloos een wundavollet Leet, daut wudd wie een masterpiece nanen. Oba dit meent, daut du best een masterpiece. Nu, wan wie denkjen, daut hee es de Meister, un du best daut Woakj. Piece. Du best sea, sea väl wieet. Un wie haben eenjemol Trubbel veleicht jleewen, daut ekj kaun daut, ooda wäa sie ekj, ooda ekj hab kjeene Gowen, ooda soo wieda. Un wan wie von deenen räden, dan räden wie nich bloos von hia bowen sennen, aus ekj oppwoss, een Teenager wia un soo wieda, ekj wudd niemols jedocht haben, daut ekj hia jemols wudd sennen. Oba Gott sitt waut en die. Gott haft waut jeseenen en die un haft die jerat. Es hee soo, es hee rajcht? Daut es onse Froag. Oba you are a masterpiece. Un soo, wie sent von Gott jeschaufen. Onse Velangen sent aundasch, onse Wichtichkjeiten sent aundasch, ons Zwakj es aundasch. Un Gott moakt ons to Menschen, waut en sien Jebiet schaufen. Hee haft ons begoft, doa woa wie näakjstet noch von räden, oba du best een masterpiece. Un wan du em Spieejel kjikjst, du sitst doa nich een wieetloosa Mensch. Du sitst doa nich jemaunt, waut nuscht kaun, ooda jemaunt, waut kjeene Gowen haft, ooda jemaunt, waut je weinich weet, ooda kjeene School jehaut haft, waut emma daut aula es. Wie seenen veschiedne Dinja en ons selfst, oba Gott sitt die aus een Meistastekj. A masterpiece. Un soo daut es waut hee hia sajcht, wie sent Gott sien Woakj. Daut näakjste Dinkj waut hee sajcht, wie sent jemoakt fa goode Woakjen. Hee sajcht en Varsch 10, wiels wie sent sien Woakj, ooda sien masterpiece, jeschaufen en Christus Jesus fa goode Woakjen. Goode Oabeit ooda goode Woakjen, daut es nich de Wartel von Erleesunk, daut es emma de Frucht. Wan du daut de Wartel moakst, dan es daut oajch. De Frucht aun een Boom moakt dän Boom nich jesunt. Daut es een jesunda Boom, waut Frucht drajcht. Un daut es met ons krakjt soo. Miene Woakjen moaken mie nich een jesunda Boom, soo to sajen. Daut moakt mie nich een Kjint Gottes. Oba ekj sie een Kjint Gottes derch Jnod, derch Gloowen. Un daut moakt mie eene Persoon, waut Frucht brinjt. Jerat toom deenen. Du best jerat toom deenen. Un wie meenen nich bloos hia enne Kjoakj. Wie woaren lota veleicht en de tweede un dredde Bootschoft, dredde un vieede, woa wie dolla räden von hia deenen un wua Jeläajenheit sent un soone Dinja. Oba wie läwen säwen Doag de Wäakj un jie deenen. Jie bedeenen Menschen, jie bedeenen jun Wieet, wua emma du best. Du deist deenen. Un soo deenen moakt ons nich Gott siene Kjinja, oba wie sent Gott siene Kjinja derch Gloowen, derch Jnod. Un dan deenen wie. Wan du een Flashlight hast, un du jeist rut un deist aunswitchen, daut woat noch diestra, dan weetst du, daut es waut oajch. Veleicht es de Batterie doot, ooda Bulb utjebrennt, waut emma et es, oba daut es waut oajch aun daut Licht. Von buten sitt et äwareen, oba daut es waut oajch. Gott haft die jerat, du best een Fleschlicht fa Gott. Un wan daut noch diestra es, wan du doa best, dan es waut oajch. Un soo de Bibel rät to ons, daut wie sent daut Licht von de Welt. Wua emma wie sent, bie de Oabeit, enne Kjoakj, em Jeschaft, oppem Wajch, wua emma wie sent, daut saul doa dacha sennen, wan ekj doa sie. Daut es, wuatoo du jemoakt best. Du best een Masterpiece, wundavollet Fleschlicht, soo to sajen. Un wan daut nich dacht, dan es waut oajch, dan es soo ennalich waut oajch. Un soo, wie sent jemoakt fa goode Woakjen. Un wan wie nich schaufen, un du best aunjenomen von Gott, toom jewesset Dinj en daut Jebied doonen, oba du deist daut nich, dan blift daut Poat lijen. Nu, de Bibel brukt ons Kjarpa aus een Biespel, un doa woa wie näakjstet Sindach von räden, oba ons Kjarpa, un daut weetst du uk, wan dien kjliena Finja schlemm es, daut dee schieet aulewäajen aun, oba nich, daut trubbelt soo, jo. Something is not right. Daut kaun een kjlienet Dinkj sennen. Een Stekj Plogen aun de Koa, daut moakt de gaunze Koa stellhoolen un trubblen. Even wan daut nich een Fuat es. Un soo daut es bloos, woo de Dinja schaufen. Un soo, doa sent een Deel Dinja, waut toop schaufen, toom een Jebied buen. Un doa sent een Deel Menschen toop enne Kjoakj, toom Gott sien Jebied buen. Un soo, wie sent jerat toom deenen. Daut näakjste Dinkj, waut hee sajcht, daut wie han aule ne Jeläajenheit toom deenen. Hee sajcht soo dit, dee Gott verhäa reed jemoakt haft. Gott haft Oabeit fa ons. Väle Menschen froagen, waut es Gott sien Wellen fa mien Läwen? Wie han fa 12 Joa enne Bibelschool jeschauft un jieda Joa wia daut emma een Thema enne Klauss, like, waut es Gott sien Wellen fa mie? Ekj sie junk, waut well Gott von mie? Weet jie, waut Gott von die well? Wie wellen sennen, saul een Prädja sennen, waut saul ekj sennen? Weetst, waut Gott von die well? Doa tru sennen, wua du nu jrod best. Un soo, wua best du nu jrod? Waut es diene Oabeit? Wäa es dien Wieet? Wäa es dien Oabeida? Wäa es dien Ehepartna? Waut emma daut es, oba doa, wua du nu jrod best, doa sie ekj tru. Un soo, ekj deen dee Menschen, waut nu jrod rom mie sent. Un soo, daut es sea, sea wichtich, daut wie nich stell hoolen, wan ekj sie nich soon groota Deena, ooda ekj sie nich soon groota Sinja, ooda ekj sie nich een Prädja, ooda ekj sie nich een Worship Team, ooda waut emma daut es. Ekj wia mol een Väasinja en mien Läwen, Joaren trigj. Dee lachen noch emma äwa mie. Pastor Jacob deit doa nuscht met. Oba weet jie, wie han veschiedne Gowen. Wan ekj vondoag wudd Väasinja sennen, wudd jie aula no Hus foaren. Oba wie han Gowen. Wie sent een Masterpiece. Un soo eenjemol denkj wie soo, okay, ekj well soon grootet Dinkj doonen, oba wan ekj daut nich kaun, dan doo ekj nuscht. Wan wie no ons Läwen kjikjen, daut rein ons eensje Dinkj, waut ekj kaun seenen, es daut wie sent doa tru jewast, han doa jeschauft, wua ekj wia. Aus ekj een Väasinja wia, dan deed ekj daut. Aus ekj een Diakon wia, dan deed ekj daut. Nu sie ekj een Prädja, näakjsta Präsident. Oba wie wellen doa tru sennen, wua wie nu jrod sent. Un soo kjikj een bät, wua du best. Wäa sent de Menschen rom die? Met wäm toop schaufst du, ooda met wäm best du befriet, ooda wäa es diene Famielje? Un soo, doa sie ekj tru. Un soo, du best ne Mame, tus em Heim, met diene kjliene Kjinja, dan es daut vondoag Gott sien Wellen fa die. Daut du doa tru best. Du best veleicht een Oabeida, du schaufst fa ne Fabrikj, veleicht jeit et nich daut scheenste de Oabeit, oba daut es vondoag, wua du best. Un du best doa tru. Ooda du best enne Kjoakj, deenst opp veschiedne Städen, veleicht hast nich de gaunz baste Oabeit, oba ekj sie doa tru, wua ekj nu jrod sie. Ooda mank Nobasch, em Darp. Jie wonen aula wua mank Menschen, rom junt. Es doa wäa en diene Nobaschoft, wäm Help fält? Es doa jemaunt, waut doa veleicht krank es, dän fält Besucha, dän fält ne Nudelsupp to brinjen, ooda soo aus de Prädja storf bie Kamp 22 toom Biespel. Un soo, wäa es rom die? Wan wie nich soo denkjen, jo, ekj hab kjeene Gowen, ekj kaun nich dit, ekj kaun nich jant, ekj kaun nich daut. Wie han ne Gow. Un wie sent hia toom deenen. Daut es, wuatoo Gott die jerat haft. Un soo wua emma Gott die jeplaunt haft, daut es wua wie wausen. Un soo, waut es Gott sien Wellen fa die? Daut du doa tru best, wua du nu jrod best. Veleicht leit hee die äwa däm sest wua han, daut kaun sennen. Wie haben veschiedne Dinja en ons Läwen haft jeendat eenjemol. Un soo de gaunz mieeschte Menschen woaren niemols hia bowen stonen toom prädjen, ooda toom sinjen. Veleicht woa jie niemols Diakonlied sennen, ooda jie woaren niemols, soo to sajen, dise sechtboare Oabeiten doonen. Oba du hast ne Gow, krakjt doa wua du best. Un veleicht best du bloos de Oabeida, von wäm de Wieet sajcht: "Ekj wensch, ekj haud noch mea soone Oabeida." Like, dee es tru, dee schauft, dee deit siene Oabeit. Dee es jekomen. Un soo jieda Jlied haft een Deenst. Een Schriewa sajcht, daut de Kjoakj es een bät aus een Sportsteam. Eenjemol doa sent ne kjliene Grupp Späla, waut doa needich Rest fält, un dusende Menschen, waut tookjikjen, waut needich Exercise fält. Un soo, wie haben eenjemol daut Dinkj jesajcht, daut 20 Prozent von de Kjoakj deit 80 Prozent von de Oabeit. Un ekj kaun junt sajen, daut en dise Kjoakj es et nich soo staut. Un daut es een groota Säajen. Oba wie haben doll Volunteers. Oba daut fält emma noch aun mea, daut fält aun some areas, dolla aus aundre veleicht. Oba wan wie ne Enstalunk haben, daut ekj sie jerat toom deenen. Nich bloos jerat fa dän Himmel, nich bloos jerat toom en Eewichkjeit sennen met Gott toop, daut es Poat doavon un daut es really, wua wie no verwoats kjikjen. Oba ekj sie aun dis Sportteam toom spälen. Un soo Gott but een Hus. Joaren trigj, dan wort een Missionoa, dee wia en aundret Launt, un Läwenstiet, sien Läwen jejäft fa daut. Een Mensch fruach am: "Woo wist du daut, waut Gott sien Wellen wia? Like, soo derch dien Läwen, woo wist du daut?" Un hee säd: "Ekj kjikj bloos emma een bät rom mie, un dän, waut vondoag Help fält, daut wia miene Oabeit." Un ekj jleew, daut es een Wajch toom läwen. Daut wie ons lieren, daut wie sent nich bloos hia toom Schmock loten. Wie sent nich bloos hia, wäajen dit es, wua wie nu jrod sent, oba Gott haft ons hia hanjeplaunt. Hee haft mie en dis Team nenjesat. Un ekj woa miene Oabeit doonen, daut daut Jebied kaun jebut woaren. Wan eenjemol luat daut no miene Oabeit, toom daut de näakjste Oabeit jeit to doonen. Daut es biem Buen soo, daut es en de Foat soo, daut es aulawäajen soo. Un soo, wie sent jerat toom deenen. Ekj docht dise Wäakj aun, daut doa sent onjefäa 8 Billioon Menschen, mea ooda weinja, en dise Welt. Un soo von dee 8 Billioon Menschen sent onjefäa 2,5 Billioon sent Christen. Ooda dee sent en de christelje Relijoon. Daut meent nich, daut dee wadajebuarne Christen sent onbedinjt, oba dee sent en waut wie wudden nanen ne christelje Relijoon. Dee sent nich, like, Buddhist ooda Muslim ooda Hindus ooda soo waut. Dee sent Christen. Von dee 200, ooda 2,5 Billioon sent onjefäa 400.000 plautdietsch rädende Menschen. Nu, daut es veleicht een bät huach jeräakjent, oba daut es met doonen, met wäm eena rät. Soo von dee 400.000 best du eena. Mieeschte von junt. Un soo von dee 8 Billioon Menschen en de Welt haft Gott die jerat. Eene Persoon, I mean, percentwies talst du nich mol. Ekj fruach AI, waut es eene Persoon von Percent von 8 Billioon? Daut wieren soo väl Nullen, ekj docht soo, forget it. Oba wie talen really nich mol. Oba Gott rad die. Hee sach something en die. Hee säd: "Fa dise Persoon woa ekj nom Kjriez gonen, ekj woa begroft woaren, ekj woa oppstonen un ekj woa dee begowen un ekj woa dee aunnämen toom en mien Hus schaufen." Dise eene Persoon von 8 Billioon, daut es wäa du best. Un soo hee sach something en die. Un de Froag es, wia hee rajcht? Soo, wie wellen deenen. Un en dise vea Bootschoften, wua wie räden von deenen, daut es wuatoo wie hia sent. Toom deenen. Un soo ekj wudd froagen, daut jie oppstonen. Wie wellen bloos no Gott komen, wie wellen am sajen: "Hia sie ekj, schekj mie." Daut es waut Jesaja säd to Gott. Un weet jie, en de Jeschicht von Jesaja, doa must de Enjel must komen met Kolen un Jesaja siene Leppen rein moaken. Daut es waut Gott fa die haft jedonen. Haft diene Sinden vejäft, haft die ne Persoon jemoakt toom am deenen. Aus Gott met Moses räd, dan säd Moses: "Hia sie ekj, schekj sest wäm." Un daut es een bät waut wie eenjemol doonen. Oba hia sie ekj, schekj mie. Himmlischa Voda, wie danken die fa daut du ons hast jerat toom deenen. Un dan wie haben väle, väle Jeläajenheit en de Kjoakj, buta de Kjoakj, met onse Nobasch, Menschen em Darp ooda Menschen, met wäm wie toop schaufen. Halp ons ne Enstalunk haben von deenen. Du hast ons jerat toom deenen, halp ons tru sennen, halp ons dee Oabeit doonen en dien Jebied, wua wie doa sent, daut de Näakjsta siene Oabeit uk kaun doonen. Wie danken die fa diene Jnod, fa de Radunk un dankscheen fa ons Begowen toom die deenen. Amen.